Di kota ada si Abu, kucing abu-abu yang rajin menabung. Visual berganti ke kucing kuning asik bermain-mainan mahal dan makan enak. Sementara si kuning kucing kuning lebih suka boros untuk kesenangan sesaat. Tampilkan si Abu menghitung koin di celengannya dengan puas. Setiap hari si Abu menyisihkan uangnya, membayangkan masa depan yang nyaman. Visual berganti ke si kuning merengek minta makanan enak. Si kuning sering kehabisan camilan dan harus merayu pemiliknya. Montas singkat, si Abu membantu, si kuning tidur. Narator, si Abu rajin membantu, berbeda dengan si kuning yang pemalas. Visual pemilik kucing sedih karena sakit butuh biaya. Suatu hari, pemilik mereka sakit dan butuh biaya besar. Si kuning hanya bisa khawatir. Tampilkan si Abu memberikan celengannya ke pemilik. Namun si Abu memberikan seluruh tabungannya demi kesembuhan.